รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยอมรินทร์ทีวีไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนใหม่โลชั่นมิสทีนไวท์สปาฟักข้าวผิวกระจ่างใสชัดมากสวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการว้าวแหวนกันอีกเช่นเคยนะคะในเวลาดีๆ 14:10 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34และวันนี้แหวนก็จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับแบรนด์ชาชื่อดังของไทยที่เกิดจากความชื่นชอบในวัฒนธรรมการผลิตและบริโภคชาจากต้นชาป่าสายพันธุ์อัสสัมที่เติบโตเองตามธรรมชาติในท้องถิ่นภาคเหนือของไทยที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นจนสามารถส่งขายไปทั่วโลกอย่างแบรนด์มอนซูนทีแบรนด์ชาที่ไม่ใช้ชาจากไร่ชาแต่เลือกใช้เฉพาะชาต้นเมี่ยงที่เป็นมิตรต่อป่าและสนับสนุนเกษตรกรไทยแถมยังได้ไปเสิร์ฟไกลถึงคาเฟ่ prada จะว้าวขนาดไหนตามแหวนไปพูดคุยกับคุณเคนเนธ ริมดาลผู้ก่อตั้งและเจ้าของแบรนด์กันเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีไหมนี่ค่ะนี่นะคะคุณเคนเนธ ริมดาลนะคะ founder ของร้าน Monsoon Tea แห่งนี้ค่ะ I'm a big fan of your brand for like a very long time Yeah we are been here for a long time now It's 12 years since we started this company Yeah Oh wow in Thailand but I've heard that you are like a tea expert Tea expert no, I've been working with tea since 1994 but Oh my god yes. So why did you become interested in tea Actually, it was just because I liked Spain. It was that Spanish people hate tea. Yeah, I never see. Well, it's not like British, you know, like no, Spanish. No. I've never seen Spanish They really didn't tea. like. They hated tea. It was something their grandmother gave them when they were sick or something. God. So they're not. They have not a bad easy. perception of tea. Yeah. all. But a friend of mine convinced me to go open a tea shop in Madrid. Oh. So that company today. I'm not a partner in that company anymore, but that company today have 150 shops in Spain mostly, but also in Brazil, in Argentina. And how do you start it here in Thailand? I came here to Asia to buy different tea accessories to that company in Madrid. So I was looking for teapots in Thailand, and my friend who was going to show me to find these teapots, he told me that Thailand have tea. Then I said, no way. So then he took me to the market in Chiang Mai, to the Warroot market, and he showed me this. He showed me this. And then he said, like, look here, we have tea. And I said, that's not tea, that's spinach or something. It does look like a spinach after all. Then he took me up to the mountains and he showed me where this come from. And then I saw it was the tea plant, but the tea plant growing inside the forest together with all the other trees, with biodiversity, and I never seen that before. And this happened about 25 years ago, but then I couldn't forget it. 12 years ago I started Monsoon Tea that works with forest-friendly tea that grows together with biodiversity, together with the forest, together with insects, together with other plants, together with the life of nature. Like the Miang production was before. It's not our tea plantation. What we want to do is to work with different farmers so they can start to survive again by producing and selling things together with the biodiversity, like they did with the Miang before. But nobody eats Miang, so it's a lousy business. So then they cut down the tea, the forest, everything to put corn or pineapple or something that, So what we try to do, and my idea is that the more we can sell, the more we buy from the farmers, so the more the farmers can earn from. But we only buy from them if they keep the forest. So that's the deal. Like we have to keep the forest, otherwise we wouldn't buy. But only if they keep the forest, and then they become the protectors of the forest because that's where they got the income from, and that is what we do. And I'm just curious, the miang from different part of Thailand, does it taste different? Yes, it does. It also depends on how long time you depends on how long time you ferment it and so on and then you can also do like sweeter and so on. So it depends on how you ferment it and how long you ferment it, and also the different miang tea plants have. It's like a little bit different in taste, depending on a little bit their DNA in the plant, but also like the soil and everything. So you get different taste from different areas. Where do you
you usually source from? Like So we these today meals? we work with 9 communities today, 9 and communities. we work with Chiang Rai, Chiang Mai, and Mae Hong Son. It's all the so up 3 there in the areas. north. Yeah. And now because we got a grant, a very big grant, from there was like 800 companies asking for this grant, and 12 got it from all around the world. And we were 1 out of 12 who got this grant. So we now work with AIT, Asia Institute of Technology, where we're developing so we can measure the biodiversity. And we're using AI. We're listening to the sounds. The AI can analyze what insect, what bird, how many, and so on. So in the future, our tea will always have a number of how high and how much biodiversity each. And in this way, we can also start to give farmers a bonus. If they increase the biodiversity, they get more money. So, give them more incentive. yeah. And the miang is like, what kind of tea is it? Is it black tea, white tea, Although Assam tea? all these kind of tea, the colors of tea is always from the same plant. But this miang is from different plant than the normal tea plantation. And this is called Camellia sinensis assamica. It's Assam tea? Is Yes, it and the reason why it's called Assam tea is because when they colonized India, the British colonized India, they went up to Assam, Nagaland. They find a tea growing in the forest, and the wild tea become Camellia sinensis assamica. So because they found it in Assam. Found it in Assam. Yeah, this is actually the first way how people process tea leaves. Long before the tea for drinking exists, it was growing wild in the mountains, in the countries like Thailand, northern Laos, northern Vietnam, Myanmar, Assam in India, and Yunnan, China. But long before these countries existed, it was just growing wild in the forest, in that area. You know, and people were probably coming up there a long time ago, and they were nomads, and then they started to check, what can we eat? And they checked the tea, and they probably realized, wow, I got energy. I got energy from this. So it's like a Red Bull, so we can walk more and so on. Ancient Red Bull. Yeah. So then they probably realized that tea is not everywhere, so we need to keep it in one way or another. So then they started the fermentation, and they put in bamboo stick to keep when they walked around and so on. So this is a very ancient way, more ancient than the tea drinking. Oh my God. So this is part of the Thai culture. Only actually northern Thailand, the Lama culture, and also Myanmar is called Lapet. Lapet. Yeah, in Myanmar. It's the only 2 areas where they still make the Eat it miang. this way. Yeah. And what does the name monsoon came from? Monsoon is a little bit like Morasam. It's like the rainy season. And why do you name it like a rainy season the tea? come from the area that has like a monsoon season. The monsoon rain, it comes from it also grows in those areas. So, but also it was planted later in Sri Lanka, in other areas that also have the monsoon. So it's part of the tea likes to grow in countries that have a rainy season. And what is also even more interesting is the product. It's like the design. Well, you have a lot of like product like SKU. Yeah. You have a lot of like you have this mango sticky rice and many more. Like you come up with like so many different flavors. No, How many this flavors? is something that come from Europe, no, because in tea shop that It's like the huge with all company the in Spain selections. and many Yeah. we did that. But then we have all the flavors. Then we use like, for example, a green tea, and then we put mango flavor or coconut or different blends. How many selections do you have? We of have flavors? totally in our catalog, if we think about all these special blends that we do for famous companies, a lot of famous hotel chains and so on. We do special blends for many companies. But totally, I think we have 150 different Oh my teas. God. Maybe can you like introduce me to some of like the most popular ones? I would like first to maybe introduce most kind of interesting. So this is 3 teas that I think is interesting. The first one we did was the rainbow tea for the Pride Festival about 8 years ago in Bangkok. So then I did rainbow tea. When I mix all the colors of tea, like white tea, yellow tea, red tea, blue tea, and green tea. So I mix that.
So that's becomes a rainbow. Become a rainbow tea. Yes. And then I added flavors that are happy and so on, like passion fruit and mango, nice. and a lot of flowers and so on. So now today this is one of our best-selling tea. นี่เป็นชาแรกของแบรนด์นี้ที่แหวนได้ชิมเลยค่ะนี่ Then ต้อง we ลอง did- นะคะ highly recommend แหวนชอบมากมันจะหวานๆเปรี้ยวๆนิดนึงแล้วกลิ่นมันหอมมาก อันนี้คือ super highlight a must and this one I haven't tried this And one then we did biodiversity, and then we worked with an organization called Tea Fauna that studies insects among tea around the world. So we sell this and help them to. We work in collaboration with them, so we can have money to continue our research on the insects around tea. And biodiversity. tea Yeah, and this is actually designed by my niece. This picture from my nephew. My nephew is the photographer of our company, so he makes all the pictures in our Facebook and so on. Oh, this is a green tea, and it's I put like flowers like chamomile and then pandan, and peach. Peach, pandan, and chamomile. And this is community. So this we work with an organization in Thailand called Philanthropy Connection, and they are people who help people in need, and they build schools and they take care of children, about poverty, things like that. So we give 20% of everything we sell from this to that organization. this oolong longan mango rose flower Yeah. nice combination คือทุกทีที่เลือกมานี้นะคะคือไม่ใช่แค่เป็นชาแต่ว่าแต่ละอันเนี่ยก็จะมีแบบว่าทำให้เกิด social impact แต่ละอย่างเนี่ยอันนี้นี่ก็เป็นแบบเป็นทีที่ support LGBTQ นะทำเพื่อองค์กรที่ support ด้านนี้เลยแล้วก็อันนี้นี่คือเป็นองค์กรที่ช่วยในการ research เกี่ยวกับเรื่องแมลงอันนี้นี่ก็เป็นแบบว่าเป็นชาที่รายได้เนี่ยก็คือ 20% จะนำไปช่วยเหลือนะคะคนที่แบบยังยากไร้ยังขาดแคลนอยู่นะคะก็ไปช่วย funding ในเรื่องต่างๆมันช่วยในเรื่องของสังคมปัญหาสังคมต่างๆด้วยนะคะ But then we have other we have the national thing. Teas National like we thing. have the Bangkok blends, which is Sukhumvit blend, so Chao cute. Phraya blend, and Lumpini blend. Lumpini blends. So what is the inspiration for each of the flavors? So Sukhumvit, for example, Sukhumvit I felt like it's very mixed society of different people from all around the world and so on. So first of all, I was thinking about like nightlife and so on. So I took a black tea, and then the cardamom from the India, like an Oriental people who lives there, and then the mango because it's Thailand and so on, and then the lavender from the French, like Falang, you know. So I mixed those three things together with the black tea from the night. You also have a gift set too, right? Because I've seen some Yeah, we set have here. this kind of small This is set. so This is cute. like Beach Life blend, Oh, Beach Life blend. Chiang Mai blend, and blend. here is BKK, Bangkok blend. BKK คือแบบแพคเกจิ้งสวยมาก แล้วเวลาดื่มแล้วเนี่ย มันจะแบบ journey through taste คือแบบดื่มปุ๊บ มันจะได้ essence ของแต่ละที่นะคะ ที่แบบว่าเป็น inspiration ของแต่ละรสชาติของชาที่นี่ด้วย Tea is also like something healthy and it can be kept for a long time as well. It is the second most consumed beverage in the world after water. Really? Yeah, so, I didn't and it's know that. always like in many cultures, like the Arab culture, in Iran, in China, in Japan, everything is like a welcoming thing. You know, tea is very welcoming and it's a positive, it has a very positive energy. นี่สำหรับใครที่กำลังดูแลน้ำหนักนะคะอย่างแหวนที่ต้องลดน้ำหนักเยอะมากก็อย่างจะทำ IF ก็สามารถดื่มชาได้นะคะหรือว่าอยากจะแบบดื่มชาได้เรื่อยๆอะไรอย่างนี้เพื่อที่จะได้แบบอยากอาหารลดลงอะไรอย่างนี้ก็สามารถดื่มได้เพราะว่าชาเนี่ยมีทั้งกลิ่นมีทั้งรสชาติแต่ไม่มีแคลอรี่คุณผู้ชมแล้วก็ดีต่อสุขภาพร่างกายด้วยเพราะฉะนั้นนี่เป็น good option มากเลยสำหรับใครที่กำลังแบบอยากจะดูแลตัวเองนะคะแล้วนี่ก็คือมีเซต What are these different sets? It's so cute like Yeah, so here we have the wood box. You can choose the nice. tea you want and you put it in like this. Oh, and we you can choose it Yeah, ourselves. yeah. Nice. And how about this one? Chinese Yeah, so zodiac. this is now we are in the Chinese New Year. We are in the snake year this year. Snake so we year. the zodiac design of the Chinese zodiac. So we have everything here. You see snake, pig, dragon. beautiful. So everything is like here. So now this is the snake year. So this is this one. It's a beautiful snake. So here is a snake mug. Wow. So this is a special edition. We only have a certain amount of copies, which is a special edition for this year. So now, Chinese New Year yeah. to Valentine. So then we have the Valentine blends. We have the love, kiss, and hug blend. Yeah. This is Kiss blend.
Very So kissable, sweet. yeah. I need to give it to my husband so he would feel more romantic. The hug is more like it's not so romantic in It's it. warm, Yeah, like it's it's like kind of warm like and warm. yeah. โอ้อันนี้เป็นฮักเบลนนะกลิ่นมันจะอุ่นๆคิสซี่ก็จะแบบมีความแบบว่าเซ็กซี่นิดนึง and love blend this one is like not as sexy as this one No. but it's very like kind of romantic and Because deep kiss, the kiss is more sexy than the love. yeah. It's kind of like sexy and sweet like Yeah, very yeah, sweet yeah. This one is like And the hug very is sexy. more It's friendly warm. and Oh, yeah. wow. It's really cool นี่จริงๆ คือเป็นรสชาติเดียวกับตรงฝั่งนู้นนะคะแต่ว่าทำเป็นกระป๋องเล็กมาเลยจะได้ไม่ต้องเปิดฝาอันใหญ่แล้วต้องมานั่งตักอะไรอย่างนี้นะคะนี่ก็จะสะดวกรวดเร็วแล้วก็เก็บง่ายด้วยโอ้ลิ้นจี่อูหลง Yeah, that's also a very big apple seller. pie apple pie อูหลง Pie. So that is like it's like it's apple good pie now, yeah. นี่นะคะแหวนกำลังคิดอยากจะลองทำ IF แล้วก็เนี่ยสนุกเลยนี่คือจะแบบมีเป็นแบบชาขนมเยอะมากแล้วคือแบบกลิ่นหอมมากเลยอะรอดแน่ IF คือนั่งชงชากินจนแบบตาค้างกันเลยทีเดียว So these are herbal teas, which doesn't have any tea in it, so it's no caffeine and no. So this is just herbs. Oh these are herbs ที่เป็นแบบ Yeah. ที่แบบเป็น non caffeine tea นะคะ and this one And Mon this is Montico no Montico is our international brand name, but this is what we sell in Europe and America under the name Montico. oh so this is also monsoon Yeah, but this is also you also export overseas Yes, as well we export to many wow countries, to like how many countries We have a representative in Italy, France, Sweden, wow Germany, and United States. แล้วก็อเมริกาด้วยนะคะแล้วเป็นชาไทยโอ้โหว่าภูมิใจมากเลยว่าชาไทยได้แบบ go inter คุณผู้ชมเพราะว่ามันรสจริงๆ So this is a Russian artist who wanted to make a tea, so she created this sticker. I love the packaging of your brand It's So these are beautiful. artists who come to us and want to make a tea. So we and this was Bangkokian. So, yeah, I've seen the brand Yeah, Bangkokian yeah. Oh it smells so nice so we also work with, like for example, with cacao. Yeah. So with them we use the rest product of the cacao production. We use the skin of the cacao bean, and then we mix it with our tea and we make a kombucha. Oh, it's a kombucha. Wow, it's all very interesting. Like now I feel, I smell a lot of it. Now I want to try the taste of it. So now you've seen all these teas. Now you maybe want to try it. I know, tasting time. Let's go upstairs and try some tea. Let's go เดี๋ยวไปลองชิมชาของร้านมูนซูนกันนะคะ เอาละค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้น 2 ของร้านมอนซูนทีนะคะที่แบบมีแอเรียให้นั่งเยอะมากแล้วก็ด้านหลังแหวนก็มีรูปมากมายแล้วนี่เป็นภาพนะคะของแบบว่าชาวนาชาวไร่ที่ทำงานให้กับทางมอนซูนทีนะคะแล้วก็เป็นภาพแบบป่าที่เขาไปแบบว่า sourcing พวกชาเหล่านี้มาด้วยนะคะเอาล่ะเรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชม so for the tea tasting part where should I start So I know you've been drinking rainbow so many times, so Yeah. Let's try another one. So this one is monsoon oolong. So monsoon blend means that it has peach, ginger and rose. I like it that you know drink tea from the wine glass. Yeah, Totally. cheers. Cheers. Oh wow, so nice. มอนซูนอูหลงดีงามมากเป็น peach ขิงแล้วก็ rose นั่นเองค่ะ So and the next one, so this The is next one, I'm gonna actually let you try a purity purity. without all these flavors inside. And this is the jungle tea, this tea from the jungle. So this is a very special tea. It has a very different taste from other teas from the nature. มันละมุนมากเลย It's so tender นี่เป็น jungle tea นะคะเป็นทีที่แบบโตขึ้นเองตามธรรมชาติโดยที่เราไม่ได้ไปปลูกมันเป็นกลุ่มของชาวไร่ที่ได้รับการอนุญาตให้ไปเก็บพวกชาเหล่านี้มานะเพราะฉะนั้นอันนี้จะมีความพิเศษมากๆเพราะแบบจะไม่เหมือนที่ไหนในโลกจะไม่เหมือนชาที่ปลูกเพื่อการค้าหรืออย่างไรนะเพราะว่าเป็นชาที่แบบโตในป่าจริงๆเขาเลยมีชื่อว่า jungle green นะคะอันนี้ต้องบอกว่าจริงๆแบรนด์คนนี้นะคะทำให้กับร้านอาหารแล้วก็แบรนด์ดังแล้วก็โรงแรมเชนดังๆมากมายเลยนะคะซึ่งก็นี่ก็เป็นหนึ่งในรสชาตินะคะของชาที่แบบหลายๆที่เนี่ยเลือกเพราะว่ามันแบบมันธรรมชาติแล้วมันก็ไม่เหมือนที่ไหนในโลกด้วยนะคะ
มาแล้วค่ะ and the next one right here Next one will be community. So the community has some longan, lamyai, and mango, and rose. Oh, I love this one. นี่เป็นชานะคะ community 20% จากยอดขายของชาอันนี้ก็จะไปที่ philanthropy connections ด้วยนะคะนี่ก็คือได้ทำบุญไปด้วยในตัวแล้วก็เป็นชาที่หอมมากAnd the next one will be the biodiversity. biodiversity And this is a green tea. And it's flavored with the pandan and chamomile and peach. It's a nice flavor. Oh nice อันนี้ก็ดีมากเลยอ่ะตายละความคาโมไมล์อ่ะแล้วมันจะมีกลิ่นอายของแบบใบเตยนิดนึงแล้วก็มีรสของพีชด้วยนะคะคือแบบพอแบบคอมไบน์กันแล้วแบบลงตัวมาก and this one right here So that's another iced tea. And that is your rainbow blend. เอาว้าวอันนี้นะมีมานานมากแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยสำหรับใครที่อยากจะฉลองสมรสเท่าเทียมเนี่ยก็สามารถดื่ม Rainbow Tea ได้นะคะ Cheers Cheers Oh I love it Wow this is my favorite of all time นี่นะคะสามารถดื่มฉลองได้เลยนะคะอันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะมาทดลองชิมชาที่นี่เขาก็จะมีเป็นแบบแก้วเล็กๆให้ชิมก่อนแล้วถ้าชอบอันไหนเนี่ยจะสั่งเป็นพอตอย่างนี้เลยถ้าเป็นชาร้อนนะคะหรือว่าจะสั่งมาเป็นถ้วยแก้วอย่างนี้เลยแล้วก็ดื่มในแก้วไวน์แบบนี้ก็ได้นะคะถ้าสั่งเป็นแบบเย็นค่ะ And for the brand do you have any plan for the future Yes first of all is to open more shops here in Bangkok and we are also opening a bigger shop on Ping River in Chiang Mai, so we can sit and drink tea and looking at the Ping River. Yeah, by the river, and also a shop where we can have all our tea in that shop. Now we are very close to close a deal with Japan. Maybe start to sell in Japan. And then we are also Bhutan, we are very close to. So I will go there probably in April. We will start monsoon Bhutan. And then we also have interest from Nepal, from Sri Lanka, and from Assam in India. And lastly, do you want to say anything to the audience here about the Monsoon brand? Yeah, so Monsoon Tea, we have 7 shops where you can go to. We have 2 here in Bangkok, which is here in Asok. We call it Monsoon Asok. We open from 10 in the morning to 6 in the afternoon. And we also have a small shop in JW Marriott. And in Chiang Mai, we have 5 shops as well. So you're welcome to come to any of our places. We also have a web page, which is monsoontea.th.co. So thank you very much. You're very welcome to join us in our shop and in our web page. Thank you very much. So thank you so much for your time Thank today. You so much. Thank you so and telling much. us all it's so about nice to have you here. Yeah, so nice to be here today and hear all the amazing story and the concept of the forest-friendly tea that starting here in Thailand by Kun Kenneth here and brand Monsoon Tea นะคะแล้ววันนี้เวลาของรายการว้าวแหวนก็หมดลงแล้วนะคะสามารถพบกันใหม่ได้ทุกวันอังคารเวลา 14:10 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวีช่อง 34สำหรับวันนี้แหวนและคุณเคนเนธต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาบางกอกอาร์ต Biennale 2024 ได้จัดกิจกรรมเสวนาแบบ 2024 Symposium ในหัวข้อกายา Women and Bodies กายาสตรีและเรือนร่างโดยเทศกาลศิลปะร่วมสมัยนานาชาติที่กำหนดจัดขึ้นในทุกๆ 2 ปีโดยมูลนิธิบางกอกอาร์ต Biennale ร่วมกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนโดยการประสานความร่วมมือครั้งสำคัญกับกรุงเทพมหานครการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและพันธมิตรทุกภาคส่วนและจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นครั้งที่4ภายใต้แนวคิดรักษากายาหรือ Nurture กายาโดยมีนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติและในชงโคลดวงเบิร์ฟเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยเปิดงานสัมมนาอย่างเป็นทางการณห้องออดิทอเรียมหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครโดยมีหัวข้อเสวนาคือ Revitalizing Louis Bourgeoisie Memorial Homey Close นพรัตน์ธารากระบี่และถึงชีวิตและความตายภาพจิตรกรรมโดยหม่อมเจ้ามรศรีสุขุมพันธ์บริพัตรและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่ทางไทยเบฟร่วมสนับสนุนศิลปะให้กับสังคมเพื่อความเป็นอยู่ที่มีความสุขและยั่งยืนต่อไปค่ะ
Amarin Tiwi.